2 Corinthians chapter 2, verse 6 and 8 te sabo. Eneka sai kena ja time te, "This punishment which was inflicted by the majority is sufficient for such a man, so that on the contrary, you would rather to forgive and comfort him, lest perhaps such one he swallowed up with too much sorrow. Therefore, I urge you to reaffirm your love to him." Kunuba pra galti kam kurishe, nohoile ba galti hoishe, ena hoile tai ke apna pra punishment di ase, tai ke sajai di ase. Etu karne ami khan majority tai ke iman sajai di kena aji tak thaka toh, etu toh bishi hoi jaise. Etu karne tai ke sajai pra reject kuri kena, bia pai kena, eneka narakhibi. Oh, moi laga biswasi manu khan, jai kena tai ke maaf dibi, tai ke mon dangor kurile dibi, tai ke khushi dibi. Eneka kurishe koile, ki jani, tai laga mon tu bishi eneka thaka toh tai pra khai dibo, harai dibo. Eneka loi kena apna jai kena tai ke encourage kuribi, tai ke hohai kuri kena, tai ke aro morom kuri kena, hosa rasta, khushi rasta, shanti rasta te wapas anibi koi kena yate ami khan ke Isor pra yate homework nisna, assignment nisna ekta di kena ase. First Thessalonica, First Thessa chapter 5, verse 14 and 15 te. "Now we exhort you, brother and sister, and warn those who are unruly. Comfort the faint-hearted upon the weak. Be patient with all. See that no one render evil for evil to anyone else, but always pursue what is good, both for yourself and for all." Etu karne moi laga biswasi manu khan, moi apnan ke warn kuri ase, apnan ke request kuri ase, apnan ke ekdam bia pra apnan ke kun pra tokai kena, bia pra apnan khan ke kun pra phasai kena, bia pra apnan ke kun pra kam kuri kena, kotha koi kena, mon jokhom kuri kena ase, tai khan ke maaf kuri dibi. Aro tai khan galti rasta te bohi kena, mon dukh hoi kena thaka khan ke, napongcha manu khan ke jai kena apna tai ke uthai dibi. Aro sob manu logot apna rukhibo paribi. Laka laki na thakibi. Eku nohoi koina apna rukhibo paribi. Patient kuribi. Aro bia kotha ke aro gussa hoi kena bia aro tai ke nakorabi. Etu tu Christian manu laga kam nohoi. Bia ke bia nakorabi. Gussa pra gussa hoi kena aro tai ke mon jokhom kuri nadibi. But always pursue what is good. Ki bhal ase, etu wala di jai kena apna bhal kam kuribi. Apna karne bi, tai karne bi. Second Timothy chapter 2, verse 25 te 26 te koina ase. 25 to 26 te. "In humility, correcting those who are in opposition." Apna ke against hoi kena thaka manu ke correction kuri kena, bhal laga kotha te, gussa pra nohoi kena, ena kuribi. "If God perhaps will grant them repentance." Ki jane, apna hi mitha hoi kena, apna hi bhal hoi kena, tai ke samjhai bujaise koile, "They may know the truth." Tai khan hosa tu ki ase, asti pra jani pai lobo. "And that they may come to their sense and escape the snare of the evil, having been taken captive by him to do his will." Ki jane, apna hi tai ke bhal hoi kena, bhal kotha koi kena, bhal niyam dikhai kena, eneka bhal rasta eneka dikhai kena anise koile mane, tai laga bhabna te bhal bhabna ahi jabo, bia hobole rasta pra tai bi bachabo, apna ke karne bi ashirwad hobo. Jude chapter 1, verse 22 and 23 te, "On some have compassion, making a distinction, but others save with fear, pulling them out of the fire, hating even the garment defiled by the flesh." Tai khan laga kapra chuli jai kena ase naki? Tai khan laga kapra sapra bia hui jai kena ase naki? Nohile tai khan bhoi pra giri jai kena ase naki? Oh, biswasi manu khan, jai kena etu jui pra, etu litra pra sapha kuri kena, bachai kena, tai ke tani kena anibi, koina ase. Hosea chapter 14, verse 4 te, Hosea chapter 14 verse 4 te, "I will heal the backsliding." Piche te ghurai kena, harai kena thaka khan, tai khan ke changai kuri kena anibi. I will love them freely. Tai khan ke moi eko bi namangi kena free pra tai khan ke moi morom kuribo. For my anger has turned away from him. Ami kusa olai kena thaka bi moi pauri dibo. Tai khan ke wapas loi kena ani dibi koi kena ase. Jeremiah chapter 3, verse 12 te, "Return, O backslider." Harai kena, andhera hoi kena thaka, jaga te berai kena thaka khan, oh, wapas ahibi, wapas ahibi. I will not cause my anger to fall on you. Moi laga kusa apna laga opor te, apna laga family te ahibole thaka, moi etu sob to moi wapas kuri dibo. Oh, harai kena thaka, ahibi, eneka koi kena ase. James chapter 5, verse 19 and 20 te, "Brother, if anyone among you wander from the truth," apna khan major te hosa rasta pra harai kena, jai kena alag rasta te berai ase naki? And someone turn him back. Kunuba jai kena, "Hey," koi kena mati kena wapas anibi na. Let him know that he who turn a sinner from the error of his way will save a soul from the death and cover a multitude of sin. Apna, "Hey, wapas ahibi na," koi kena tai ke wapas ghurai anise koile mane, kiman pap hajar hajar kuri na thakile bi, etu sob mithai kena, sob bhangai kena, sob sapha kuri dibo. Aru tai laga bhabna bi, tai laga niyam adat bi sob naya hoi jabo. Etu hi nohoi, tai laga atma bi bachibo de. Kunuba jai kena tai ke mati kena anibi, etu koi na ase ami khan ke. Etu karne, the church shall compassionately exhort the backslider. Etu karne, harai kena thaka khan ke morom kuri kena wapas anibole laga toh church khan laga duty ase. With the love of God, ami khan laga morom pra nohoi, Isor laga morom pra. And when the backslider repent from the sins, tai khan andhera jaga te berai kena, nohoa laga rasta te berai kena thaka khan, tai khan kita yad ahibo, when they realize, tai khan wapas sense te ahibo, to rejoin the church. Tai khan khali ekta kam kuribo, church te join hoi jabo. Church ke wapas hoi kena eneka hoi jabo. Then the church will faithfully reinstate them into the church membership in any time. Etu karne anytime te tai khan kita hosh te ahibo, phat church khan ba duri kena hosa aro ashirwad, jivan aro atma sob bacha laga line te ashirwad pra church khan pra kam kuri laga ase. Etu karne aji laga Bible passage pra wapas anibole karne church ke authority di kena ase. Hunan sob ke Isor pra he ashirwad dibi.